NBCC aser ABAM nung lenirtemi tensa mapang den apir, calendar nung Christian kibong hopta May 11 nungi 17 tashi liaka, tang ya lockdown mapang, kibong nung ajak sentener aliba mapang ka. Anungji iba tensa maongka ya kia, hopta ka jilia bener arua agi, tang ita 27 nungi May ita 34 tashi Christian kibong asenoki akir. Ya asoshi, nükla kaba, aser nübur tia metetba, mapang metetba lenirtem dang kanga dang pelaba mezüngbuba nung metetdaktsür. Taküm 2020 küm Christian kibong hopta nung omenji, Tsüngrem den tesendaktep yutetba Christian kibong. Iba omen nung ajemdaker ano onük asem, Budhbar, Honibar aser Deobar jembitsü lir. Mezüngbuba nung süngra külemi apuba Christian kibong. Tanabuba onükji ajak den liru metema litepba Christian kibong. Tasembuba Tsüngrem den tesendaktep yutetba Christian kibong ta lir. Aser iba taonung süngra külemi apuba Christian kibong iba onük nung ajemdaker, mungdangi agüja aliba lai Kolose kaket nungi tapu 3, tukong 12, 13 yamai azünger. Anungji Tsüngremyong shimtepba ama, aser temeimba, aria bilemba, temulung yimli bilem, tila akümba, ajemaluba, talang aremzükba item sübuang. Nisung kari kar anema tai agütsüra nenok kati ka den talangka aremzüka tai toktepang. Kibubai kechi koda nenok tai adok, yamaji nenok ya benshiang ta lai jagi ashir. Kolose kaket ya kodang asenoki shisadangdir, iba ya Paul tsüngden chiokdak lia, pai tepok dak nungi Kolose arogo nunger dangi züluba shiti ka lir. Kolose kaket arogo ya Epafra shiba Ephesa nung arogo züngsem tajung ka liasü. Pa ya Paul nütsüng lir, aser pa ajanga Kolose arogo ya tentet. Pauli tsüngden chiokdak nungi tanü ama pa aliba mapang ka nung tajungshiba aser tesayuba tajung agüja iba shiti zülu. Asia Minor nung tiyazü ainketer aser tesayur jenti adoka, arogo aser nütsüngtem makmak shidaktsüba mapang ka nung, kodaser Tsüngrem akümtsübua, tejen jakla yimya indoker külen, tasenba süba liba nung Tsüngrem akümtsübua aotsü iba indangji nükjidong nung yur Pauli tesayuba agütsü. Tanabuba nung, Khristan ka taküm nung, temeim taküm, aser ajemaluba, aria bilemba, talang aremzükba, tatok agütsüba, aser kibong ka ama koda putaba, meimteba litsü, Kolose arogo nunger dangi zülu. Iba shiti bener oa, Kolose arogo nungertem agütsütsü asoshi, pai Ephesa arogo nung aliba Tukiki nem iba shiti bener yok. Pa den yariteba külemi aotsü asoshi Onesima koba Philemon ner kidang kilir ka liasü. Asenoki iba ya Philemon kaket nungji kanga jangja angur. Pa tebu dak aliba mapang Paul ajanga Khrista agizüktsü aser tanaben Onesima ya Philemon dangi yok. Tukiki den meinteper Onesima tena oa agi Kolosi arogo nungertem iba shiti agütsü. Aser Pauli shiti nungji, ya ner arogo nunger dang masü, nenok zünger külen iba shiti ya, ano Ephesa arogo nung aliba amangba pur, Laodikea aser temük nung aliba adianu arogo pur nema züngdakjang ta Pauli iba tajungshi aser tesayuba o tulu agütsü. Tao nung onük ya süngra metema apuba Christian kibong ta lir. süngra ya kechi dang ajar, tanü asenok town nung alirtem, ayir asüngurtem, chirnurtem, aser tanuribo süngra ya memetettsü akok, anungji ni yamai shiner. Süngra ta süra iba ya asenoki kanga junga angur. Ya süng tulu ka lir, aser idaki yamai Hwangki Mongsenri aser Pangki ta aser Chungluri yamai alenoker. Ya nisung kichai aputsübo kanga dang taret asünungji, nisung pezü aputsü atema ya idaki nisung kati, aser idaki, aser tesülena nisung anana. Aser süng ya kanga dang taret, aser talang süra ano tiyong nung ya ka inoktsü, aser idaki nisung ana ta par trok jagi külemi apur aoba. Iba dang ya süngra ta ajar. Aser iba ya külemi kibong nung tsürabur aser tanurtemi aputsü indang Pauli shia lir. Asenoki kodang kibong tia jir prangdangdir, süng ka mesük. Aser iba süng ya tila ka dang asünungbo, nisung katia kanga dang junga yamai apur aotepa, saka talang ka taret süra nisung anati tazüngleng külen, aser talaleng külen ya apur. Ano, ka tashi tait, aser ka tashi maitba süra, ya talangba toktsür ilen ya aputsü, aser tashi maitba jagi talaklen idaki pa. Ojen taretjiba tilaba kir, aser tashi taitba jagi tuluba bener, tenati pongba pongba bener aoba. Asenoki item ajakji angutsü. Pauli süngra metema apuba Christian kibong. Christian kibong ka nung, kibong nungji tsürabur dang masü, saka tanurtemba shilem tulu lir ta asenoki angateter. Kibong kor tia kanga dang tulu, aser iba ya kodang külemi lemsatepba responsibility ji, delegation of responsibility kodang lemsa agütsüdir kibong ya jangratemtsüka pongba pongba dang bener oteter. Tanü asenoki lokti aser arogo tiar prangdangra ajakibo arogo sabang tajung makiteter. Lokti tenunga ajakibo metenzükteter, mapang aser inyaküm jagi memeler. Saka kibong nungjibo tebu ya, tetsü ya, tanur ya ajaki shilem akitettsüsa sabang tajung lir. Anungji, na tebur tajung, na tekolak techira, pabo teti ti nunger memenep ta masü, tanur ajakji asenok tsürabur nem moatsüba lir. Tanur tekolak techira asütsü akok, saka tsürabur yamaji mechira, saka tsürabur nungi tanur ya arua asü nungji, asenok ajak kasasaji lir. Tanü kibong tia kodang reprangdangdir, kibong kümra, khuret tia onsara, tanur reprangtsüba, kibong reprangtsüba, aser ajak yamaji lir ta, kibong noksaji tetsübutsüka, aser kanga dang reta, khuret ka amai asenok tsüraburtemi jembiba ajanga, jala jabaso aika, kibong kümer aotsübaji, timtemang, timtem tuluka, khuret tuluka ama agizüker asü nungji ita senjia, ki moi, aser kibong kümi parnok satoka linüba, kechiba asüra asenok tsüraburtemi kanga dang khuretsa, ret reta bena sayuba jagi parnoki iba amala kibong akümtsübaji kanga dang tsübua bilemer. Idaki kibong noksa ya ni yamai taji shitsüka bener aruner. Company ta asünung stakeholder aser shareholder lir. Stakeholder jagi pa senotsüja pa shilem kar inoktsü. Aser management nung planning ajak nungji kibur küma kasasa bener aruba. Stakeholder ji iba dangji ajar, saka shareholder ji pa share kar lir. Aser iba nungji planning nungji investment tokoktsüba iba nungji pabo mali. Aser beneficiaries tajangzük agiba telok ka lir. Kibong tia ya kodang reprangdangdir asenoki tanurtem ya shareholder mesüra bangla beneficiary, kibong nung temoatsü agitsüba, semamangtsüba indangji dang ashi, kibong nung parnok rongsen bentepa nung, kisü jensen nung, kibong tejaklen yaoba nung, aser asamayang nungji tanurtem shilem maka ama asenoki kümdaktsür. Aser kodang parnok kibong kümdir, parnoki practical nung itemji ajangshia mali asü nungji, ajungbena kisü jensü parnoki mashi, sorjoktsü mashi, marketing mashi, aser kibong ka koda aor chirnur anep alutsüba tashi young family jagi makoker asünung parnok kibong kümer külen crisis timtem aika dang ajurur. Kechiba süra asenoki theory nungbo tsüraburtemi tanurtem dang sayubentsü tajung agütsür, saka mapa jagi küma, nenok tebu yamai sang, yamai ako, na ya kechi koda bilemer, kibong ya management nung, planning nungji asenoki parnok maniok asünungji, parnoki kibong nungji, parnok shilem ka, nia kibura ta asüba, kibongji parnoki mebilemer. Saka iba temoatsüji dang, tsürabur temoatsü akiba asenoki angutsü. Tanü education system kanga junger participatory method, ajaki parnok class work agütsür interactions, pei bilemba saboka shitsüsa, aser item ajakji tanü nenok tesayurtemi sayubentsü tajung agütsür. Ni ama one way traffic, teacher-i tesayur kechi shidir aji shidaka ta kizükba mopung sem nung agüta nungji, tanü asenok tsüraburtem iba tia nungji, tsürabur ya shitsü, tanur inyaktsü ta asüba tia ka nung lir. Aser iba jagi tsürabur tanur na tsüngda nung tetsüngda ita lir. Tanurtema involve südaktsütsüla, alia litsüba, ki ka asütsüba, kar ka litsüba, kobala kar alitsü. Ki asünunga, ki design ya koma asüla, kinungtsüdanga, kitchen ji koma asüner, sitting room koma asüner, tanurtem danga, oda nenok bedroom, mesüra bangla ki design ja, color ja, mesüra bangla landscape ja koma asüner, tanurtem daka idea tajung aika dang lir nung koda. Aser item asenok tsüraburtemi ali tasazük sen tashi budget meteta lir asünung, iba temekazük nungji idea tajung ajak toktener aser kodang tanurtemi ashiba, parnok tebilemba tajungji agidir, parnoka kibur küma iba kisüdak aser iba project nung kibong yangluba nung ya kü shilema kar nia kibura ta pela parnoki kibongji yamaji keta sena akümer. Aser kodang parnok tain kümer kibong kümdir, kibong khuret, tanur asadang nungi, sorjokba nungi tenzüker, household management, aser shopping nunger asüba, aser infrastructure development item ajak ajangshia liasü nungji timetemi parnok kibong aoba angur. Tanü young families, sati ser külen, ainaka balala loba adoker, aser crisis, timtem ajurur, aser iba crisis ya, timtemjibo ajurutsü, saka mepelatepi aliba, iba ya kechiba, aser balala loba kechiba adoker, kibong nung süngraji külemi metema mabuba, kinungtsü kinungpo nati, yamai, ya lir, anungji kinungpoi külen, kinungtsü külen ser abutsüba ser nung mokok semungi, kinungtsü kisüng ya abur alangti asü ibaji anener, timtema asüna makoker asünungji, mesüra bangla kinungpo kisüngi abudang makoker asünung, balala lulaba adokba, itemji asenoki angur. Balala lulaba ya ajungmena adoker masü, saka asenoki kibong nung, ateptsüng nung, tanur asadang nungi, mapa agi sayua, parnok sayuteta mali asünungji. Sünutsü agütsü, education tajungtiba agütsü, training tajungtiba agütsü, saka parnok involvement maka. Aser kibong nung parnok shilem maka amaidang, education nung dang temulung agütsü intsü ta asünungji, parnoki taküm nung timtem ajurur. Anungji, asenoki, kibong nungji ajak dakji sense of oneness, asenok ajak ya ka dang ogo, asenok belongingness, asenok ajak ya asen meyong ogo he, responsibility court angateba, mesüra bangla Christness, Khrista kaba, mesüra bangla Tsüngrem akümtsübuba, tsürabur akümtsübuba, tain akümtsübuba, tetsüri tebur koda akümtsübur, teburi tetsür koda akümtsübur, aser tesayurtem den, aser asen den, tain den koma sobaliba jembi shina alitsü, item ajakji asenoki kibong nungji sayur. Kibong kor dang masü, saka tanurtema tebilemtsü kor balala ajurur. Tanurtem ya parnok classroom nung, mesüra bangla mapa inyakta khuret ajuruba indangji, tsüraburtem den lemsateptsüsa lenmangji sadema lapoktsütsüla. Aser iba nungji nai tajung shika shiba, pari ashiba nung, asenoki kanga dang temulung agüja tenok tenoka angaba nungji tanurtema kütsü küboi, kü ketei kenui, ni kanga dang concern sa lir, kü court ya, parnok court ama bilemer ta sadang, tashi tasüna ngur nokta, süngrabuba dang kasa lir. Shisabulu court nunga, temoatsü nunga ya koda asütsü ta lemsatepba mapang nung, asenoki tema ajakji pongba pongba bener aotsü. Asenoki taküm nung idaki Pauli Kolosi arogo nunger dang ashiba ama, kibong ka ama koda meimteba, puteba alitsü, Tsüngrem akümtsübutsü, nübur akümtsübutsü, ama litep akaba indang kibong ka ama liang mano ta. Asenoki ano Ephesia kaket tapu 5 ji reprangdangra, ano Abijemtsü shinung aser kaket aika nung kibong noksa tia ji asenoki angutsü. Kinungtsü kinungpo koda puteba alitsü, kinungtsü kinungpo relationship ji, arogo aser Khrista na tesendaktep tenya atishiteba Pauli Ephesia kaket nung shia lir. Süra kinungtsü kinungpo kibong nungji süngra külemi abura sü masü. Tanurtem aser tsüraburtemi külemi abura sü masü. Noar kibong, tzümetsüng arutsü mapang nung, Tsüngremi warning agütsü, tenüktsü agütsü, anungji pai, küm nungi küm, ita nungi ita, rong chitetader, par kibong mapang tatong nung, rong telungi ai, aser tapensa shirur atsabong bener aka asü nungji, tzümetsüng nung mesama, saka par kibong kümzük. Tang mapang ya alima ajak lockdown ser külen, ner kibong nung tanurtem den, tsüraburtem den, kimai moi liang mano, tanü kümzüktsübaji, ner kibong kümzüktsüba dang akodi, kimai tu mano ta, sorkar ya shinung, Naga nunger, North East dang, coronavirus ta ajar, saka kodang reprangdangdir North East nung states ti lir. Iba nung ya tashidak menabaji noklang majung, ishina ka dang lir. Aser tasürtemja, Nagaland nung, tashangaba ajanga, Marwari Party nungi nisung ka dak menaba takalaka, tanü Naga nunger senso ajak dak shinga daka mena mali. Sorkari kimai talu, tasentsü ta asü, hai ta ser tashi angar. Police den, administration den, yimdak yimtsüng nung, kiyong kiyong nung, ajaki lanurtemi tashi anga züker. Aser arogo lenir anir, tenzüker anir, aser NGOs balalai tashi anga lir asünung. Tanü asenok Nagalima iba tashidak nungi kümzüka lir. Temeim atianutem, iba lockdown mapang ya süya aotsü. Süra iba tazükba ya, ano nai maneni nang benshia aotsü asüng, ya kodang lapoktir na aki, tajenimi anungji aotsü, ta ni ya shiner ya. Temeim atianutem, sorkari ashiba asenoki Aor dak, Naga nunger dak, yimya tajung ka lir. Züngzünga yimten saka, arogo saka, lokti kecha taküm ajaki, tashi anga aliba ajanga asenok kümzüker masü no. Ner kibong kümzüka li masü no. Tanü amai kibong tiptema, tanga kimalen, alishi jangraba, takineba, toneba item ajakji azüker, kechi lir, iba nungji dang ali nungbo ner kibong kümzüka aotsü do. Tanü alima jenjang, aser tia ajak meteter asünung, aon basa ka dang, roti dang sangar agütsü yonga, shinga ya complain masür. Alir chidaktsüner, saka dokan melapoker, bazar maka asünungji. Alima tiaji meteter, tanur ya, tebu ya, tetsü ya complain masür. Kibong tia indang ya kodang meteter, tanur ya complain masütsü. Tebu ya, tetsü ya complain masütsü. Tanü ni terataba ka lir. Kibong nung tsüraburtemi expenditure list bo tanur dang sayur, saka income jibo ita süngko ya chir kodaru, income list jibo tanur dang meshiteter. Tanuri bilemer, kübu ita sen aika chir, ketsü aika chir, kechi meshitir agütsütettsü. Tsüraburibo langka nung yusa bener arur agütsütsü, kong nungi bener arur tanuri meshiteter. Aser yamaji parnok tain küma aodang, parnoka meshiteba lenmang nungi rongsen bener arur agi kibong yanglutsüsa akümer. Tanü lockdown nung, kong kechi angur, kechi mangur meteta lisü nung complain masür. Ner kibong rongsen aruba, ita senba aika chir, yamai asür tanuri meteta li nungbo, mobile tasakji memeshitsü. Kar tasakji alijang ta mashitsü. Soshia yamaji, aser asendak malangba, yamaji sangma nuta demand ji masatsü. Saka income asenoki mashir kidangbo sen talusa amshiba jagi, kar ama, ngutettsü ama bilemba jagi, tanur ya sendang meshir. Aser iba khuretji kanga dang olua kümogo. Anungji asenok tazükba nung, Paul-i ashiba amaji, asenok dak temeim takümja litsüla, ajemaluba litsüla, aria bilemba litsüla, talangka aremzükba, talangka aremzüker külena tatok agütsütepba, aser Tsüngrem meimba, nübur akümtsübuba shisatsüji asenok ajak dak alitsüla. Paul-i kinungtsü aser kinungpo tanur koda meimteba puteba litsü. Aser extended family members kidang semloka lirtem asen kinunger asüdako, mesüra bangla ano tanga district nungi anirua lir. Külemi semlokteba parnoki asen ya lir, asen ya parnok jenjang yanglutsür ta alitsü akok, item ajak kati ka akümtsübuteba puteba litsübaji koda tongtibang. Semloka lir ya, kibong süngra nungji abutsü, tanur ya abutsü, tsürabur ya abutsü aser külemi kodang apur otir jangyu metema, iba mapang nung tar kaja tebongba kümer aotsü. Jajaba nung jangyu metemba, kodang step meraji kasa mera otir, pongba pongba bener aor masü no. Anungji temeim adianutem, asenoki Christian kibong ka ama, kodang jangyu metema, süngraji külemi apur otir, kibong tep tema litsü, anünga kongma makatsü, medok meperi nunga, tepela temoatsü ajak nungji tanur tsürabur shilem lir. Kechiaka iba jagi temulung ser jangrema litsü. Kodang kibong ya tep tema lidir, arogo junga adoktsü, yimten junga adoktsü, lokti ajak junga adoktsü. Anungji onüki shinaba ama, süngra metema abuba Christian kibong tajung kaka südi ni ta Tsüngrem moajang ayongzüker, Tsüngremi moajang ni sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, süngra külemi abuba Christian kibong tajung kaka asütsü, nai onok jatet nung ne tenüng asanger. Kibong nung tsürabur shilem lir, tanur shilem lir, koi naka semloka lir, süngra nung külemi abutsüba maongka aser khuret lir. Anungji item ajak angateta, temoatsü nung khuret nunga kü shilema lir ni ta tanur, tsürabur ajaki süngra metema abutsü asoshi nai onok temaneni jembiang. Arogopurtem aser kibong nai kümzüka rongnung item ajak asoshi tenüngsang agüja temoatsü meshia sarasademer, saka oba nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen.